cushion. Naka live edge mga lods. Requested by the client. Natural finish lang. Unique design mga lods. So ang pikas na side is natural live edge. So almost 2 inches ang kabag-on. Then baga po ang mga poste. Heat suiters. Very nice. So polyurethane top coat ang finish ani. So murag kasamina no. So bound to Inupakan Leyte. Daghang salamat Sir Joel sa imong pagsalig.